8 heures du matin, au début de l'automne. Le soleil se levait dans un ciel qui moutonne, et la brume noyait à demi ses rayons. L'air piquait, et le vent roulait en tourbillon. Les feuilles de l'érable aux branches presque nues, sur les trottoirs boueux le long des avenues. Matinés bavards comme les passereaux, qui viennent pépier de l'aube à nos carreaux. Les laitiers commençaient à servir leurs pratiques. Les buvettes s'ouvraient. Les garçons de boutique, craignant d'être en retard, trottinaient lestement. Mille bruits s'éveillaient, et le sourd roulement des fardiers annonçait bruyamment que la ville avait déjà repris son mouvement fébrile. La foule s'animait comme une onde qui bout, et moi, que le soleil trouve toujours debout, j'écoutais la rumeur incessamment accrue qui dans l'air glacial s'élevait de la rue. Je regardais, ayant entrouvert mes volets, où dansaient vaguement quelques rayons follets. Les feuilles tournoyaient à flot devant les portes, et je les comparais aux illusions mortes, qui, gardant de l'espoir comme un reflet moqueur, tourbillonnent encore sur les chemins du cœur. Tout à coup, à travers le grand bruit monotone de la ville, un refrain de romance bretonne, dit sur un ton vibrant d'inénarrable émoi, sur les ailes du vent arriva jusqu'à moi, comme l'écho perdu d'une douleur immense. Je me penchai pour voir d'où venait la romance. Presque en face, debout sur le trottoir glacé, un pauvre mendiant aveugle, tout cassé, vers les passants tendait vainement sa sibille, un bras peut-être aussi timide que débile, la bouche épanouie et souriant aux cieux. Tout près stationné, morne et silencieux, l'attelage poudreux d'un laitier, la ridelle qui traînait les bidons, patiente et fidèle, en dépit de la bise et des cris du passant, attendait sans broncher son conducteur absent, sans doute oubliant l'heure au fond d'une buvette. Dans la placidité d'une douleur muette, l'animal, tête basse, avait l'air de songer, faisant peut-être un rêve où n'aurait pu plonger l'instinct du maître moins clairvoyant et moins sage. Par moments le cheval relevait son visage, où pour moi se lisait quelque chose d'humain, vers celui qui chantait une écuelle à la main, comme s'il eût compris que des liens intimes devaient les rapprocher, eux les sombres victimes de l'âge, du travail et de l'infirmité, et comme s'il eût plein l'homme déshérité, devant lequel, hélas, le passant égoïste se détournait. Toujours l'aveugle, seul et triste, à la bise jetait sa dolente chanson. Toujours l'arbre laissait ses feuilles à foison choir à ses pieds, avec un sinistre murmure. Soudain, une fillette à la pimpante allure passa près du vieillard. Distraite lui jeta un rapide coup d'œil, brusquement s'arrêta, mit la main au sachet suspendu sur sa menthe. Mais un geste, accusant une fureur charmante, m'annonça que l'enfant maudissait le hasard, qui vous fait oublier votre bourse au départ. Cependant du laitier l'enfant voit la charrette et promène autour d'elle un œil qui s'inquiète, pour voir si des malins ne l'observeront point, et, le temps de le dire, elle enlève du poing de l'aveugle surpris et pestant sa sébile, monte dans la voiture et, d'une main fébrile, saisit un des bidons, le couche sur le flanc, en fait presque aussitôt couler un filet blanc, redescend et remet au vieux l'écuelle pleine de lait encore chaud, puis, sans reprendre haleine, à toutes jambes fuit, délirante, à tâtons, égarée à travers la foule des piétons, furtive et retournant chaque instant la tête, et j'ai trouvé le vol aussi plaisant qu'honnête.